Hola para todos ustedes, amigos de Villa Trinidad. Yo soy el loco de las motos, el Can, soy el más querido acá, el artista del camp, porque soy el artista de toda la gente querida, que vamos a arrancar con el 50 para todos ustedes, amigos de Villa Trinidad. Arrancamos con el 50 escuela o minimoto, no sé qué va a salir, pero algo va a salir. Ahí nomás porque esta no tiene nada como la otra y motor. Esta tiene corazón. Ahora vamos con 105 graduado. No sé si va a salir, pero bueno, vamos a probar. Siempre probando sale. No sé si va a salir bien. Está arrancada media. Ahora cuando le arrancan bien, de verdad. Más o menos, ¿verdad? 125 internacional. Tengo que escucharla bien. Más o menos. Ahora hay que cambiar el escape. 450 medio mucha virulana tiene el escape. Ahora un Dailin 70 sin la tapita del escape original. Vamos a patearla a ver si arranca. Ahora vamos a ponerla acá, la patita bien, porque si no podemos arrancarlo. Aquí arrancada, está flaca el Dailin, por eso. Ahora vamos a dar una vueltita, la más grande, porque si no... Se paró para la bujía, ¿eh? La bujía. Bueno.